Hello, muntina um sopi u le naote ho jouse, ahi dia Kuki chate, Kuki nam mipite ho jouse nabonchauvin, avelin kangailutna chule nikho pha salam kahin peuve. Chule ahi dia tuni nikho a, Mulam langa kikaptona ana umna a, eina moliamsana ho tah chapa mi ni, amani jong kangailutna chule kajana sangpen kahin pe kit hen ahi. Chujongle hichea galkap mapang ho jouse, samsam ahin samsao ahin, koi hijongle akhosung mi ahin, milham hijongle naboncha chung uva kakipana le pachatna chule kajana kahin pe kit uve. Chukit le muntina um nu le pa, pi le pu, u le nao, sum le pai ahin, taona ahin, geldoh a lunghempi ho jouse chunga jong keima hiche SML Official a konin kangailutnau le kakipana kahin phong kit e. Tuni khoa hi, tunia ana um talou tah chapa teni, koiman social media ahiloule YouTube lah a nahin sei theilou diu ahi thu ho akitin. Hijeh a chu suna jong chu video khat kahin sem a chu ima kahin seilou ahin. Ahijongle tua hi muntina thang ahiloule mi jouse nahet tabang, mi jouse kiti le Manipur a cheng jat le nam ho jouse nahet tabang hi phatna chu selguh thei ahilou phatna chu mei chu pona kikhu chung koudoh ahi phatna chu kahin sei ahin. Chutah le tua hi pung 4 chat le hin Saikul public ground a hi KISC, Kuki Inpi Saikul gamkai ho tohgonna noiya pung 4 le hin along lhan hi Saikul ground a hi, public ground a hi hung kikoi ding. Hichea hi angailu chang pahvui ahin, pon ahin, silpeh nom le koipeh nom ho jouse in akoipeh ding, asilpeh ding, chutah le akichai chai le kin chomcha man ding, akichai le Phaijang Cemetery lang, Martyr Cemetery langa pohpei ding, ahiloule Kangpokpi langa pohpei ding ti tohgon ahi jeh a chu, kei jong hichea kaga chena dinga chu kamit anat jeh a news ho jong kahin sim theilou phatna chu, hichea hi vlog tabanga kahin sem ding ahin. Hinjo le kei jong kaga kalsong ding ahin, tua hi pung 4 atiu ahin, pung 3 makhai ho ahung val tan. Hinjo le kei jong bazar langa kaga che ding, ipi titi kimanchahna um am ti ho chu ini vet diu hintin. Hiche na dinga chu kache masanga chu hiche video chomcha hi kahin sem ahin. Ajou le amun langa jong ini kivetsah diu hintin, vlog sepna lou jong ahung sot tan, news jong ahung kisim theilou jeh a hi hiche channel a hi vlog kahin sem ahi e, ti jong chu kahin seinom ahin. Hiche amuna iga che masang uva chomcha second 30 le minute 1 kikah ho kaga seinom chu ahile, eiho nam sepai ho samsao hin samsam ahin, ahung kihatsah uva, anam mipi chunga ahung khanset uva, ahiloule gitlouna ahin bol teng ule, kiban thi doh doh le kiti jin, ahiloule iti ji uvin. Hinla, galmi toh ihung kidou uva, ahung molliam teng ule, laidip madap jin, an neh atui don chan gei hi asukha jin, kingailu mama jingin, hiche ga seinom chu, ijat nin kiseise hen, kikidem hen, kikimuda jongle, isopi chu isopi ahin, ijat mi chu ijat mi ahin, kipai theilou ahin. Tuin jong NSCN ahin, ZUF ahin, NSCN EF ahin, Eastern Flank atiu ho. Hiti chun, achom chomin, chomkhat lah kikap uvin, akidou uvin, hinlah tua eiho dou ding ahi phat in, ahung pangkhom kit uvin, eiho thakhat in ihin kap kit uve, ti jong chu ihe uvin. Hiche na vetsah chu, ei kikah itobang in kitoh mo jongle, galmi toh ihung kikap phat, ahiloule ihung kitham phat teng le, alou theilou a chu kipangkhom kit ahi e, ti jong chu ina het diu hintin, hijong, hijeh a chu nam mipi ahiloule nam sepai samsao hin samsam ahin, anam mite chunga khansetna ahiloule khotlhana ho tobang ahin nei phat ule, kimuda lheh jongle, galmi toh ihung kidou phat ule, kipona kit ahin, kikhen thei ahipouvin, khat le khat kitaokop ding, kitosot ding, ti chu mipi le nam sepai ahin, mipi le social worker ho ahin, social activist ho ahin, politician ho ahin, hou lamkai ho ahin, akoi chu hijongle, mipi toh kikhen thei koima umpouve, ti jong chu achaina kahin seinom ahin. Itobang in lamkai len hinlang, Kuki sunga dinga lamkai len pen, Kuki Inpi lamkai hijongle chun nathi ni le mipi jaolouva nahi theilou ding ahin, Hijeh a chu nam sepai ahin lamkai hon hiuvin, politician ho koi koi hijongle mipi hi ingailut ding, ilungset ding, ijabol diu, mipi in jong nam mi, nam lamkai ho hi kilaikhomna jat chom chom a nam lamkai ho hi itahsan diu ahi ti jong chu kahin seinom ahin. Tun amun langa ana cheu hitin, vlog chomcha ana sem u hite. Keiho thupeh dungjuiyin Saikul bazar lah a jong dukan jouse kikhah tan tua hi. Amolem teni, tahchapa teni lim dinga hi, vailhun dinga hi. Mipi theitop suna ground mun langa hi hung kikhop ding. Pon khu theina khu ding, pahvui koipeh theina koipeh ding ti chu ahin. Hiche toh lhon a chun kei jong kaga che in, tuhin. Chulang Kuki Inpi office mai langa khun gari ijat ham khat akinga pan tai. Hello, sopi u le naote ho. Pung 4 a khulanga sopi Molem teni long Saikul hung lhung ding kiti chu. Pung 3 minute 40 lah in kakipat doh in kangah in ahile tua hi. Pung 5 minute 40 lang ahitan, pung 2 lhing ding kahin ngah tan, ahung lhung naipon. Mi nga chu hah lheh jengin hijongle. Ipi jeh a hung gei ham tia thusoh kakhol lele na a chun, ginchat umtah thusoh kimuna seina a chun, angailu hi keiho seh kahipouvin, nampin angailu hanin. Hijeh a chu, amanin ahin jot pana kho jouse jong khun, jo khamkham a ngailut le it vetsahna a chu, pon silpehna henlang, taopehna henlang, sum le pai henlang, ipi hijongle, nei khamkham a chu, jo khamkham a kithopina ahin pheibol peh u le, hung vaigei kha u ahi, ti chu ahin. Pung 2 lhing ding kangah tah vang ahin, tuhin dong sum lang jong ahin phanai poi ti thu kija in, chuche hi ahile, Molkon lang gei hitia chu ahin bol uva ahile, umdan hi, pung 7 lang le hin Saikul hi hung lhung bep diu hile akilom in. Hijeh a chu hah lheh jongle, mi nga chu hah lheh jongle ngailut jal a chu nga hamham ding ahi maijin. Jeng ka masanga jong hin, mipi ijat ham khat, gari ijat ham khat in, sopi teni long dapsa hi, anga lhon ahi, anga u ahin. Hijeh a chu, keiho bouseh, ahilouleh eiho bouseh angailu hipouvin, nampi in angailut lhon ahi. Hijeh a chu amaho jong hung vaigei u ahi e, ti jong chu ahin. Ipi chule, nom le hah le, ahung lhun lhon tah a chu, nga ding ahi mai e ti jong chu, kigel lhahna khat ahi tah lhon a chu tu gei a hi kingah ahin. Tu jong hin amun amun a mipin, ti hin, ngah jing nalai e. Kei hi kahile, gollhang kahin akhoh behseh tapon, nupi upa, ahilouleh, toh ding tham ding khoh tahtah hin dalha a, hung ngah jong um ahin, ei chu ima kihi naipoi. Tun program hung kipan tan, tua hi Sir Hejang Misao houlim pen ahin. Alhangpi a hiche program kigon ahile, koi tabang angailu tehteh, thilpeh neinom ho, pon silpeh nom, pahchapeh nom ahilouleh, sum le pai a kithopina neinom ho, tua hi phat kihong ahi e. Saikul ahin, Saikul hi light akisuh pon, electric department lang hi aboi jep in. Chutah le, light jong hi kakivah jou lou ham, ipi ti ham. Kathim lha jeng uve. Tua hi pung 6 ahung val tan. Tua hi donation phat ti ding dan ahi. Langa malanga che ho khu sum le pai a kithopina pe ho, ajo khamkham a ngailutna jal a kithopina pe ho ahiuve. Postmortem bol ding. Mi jouse hin candle chu ichoi lou mai thei u hin, candle kichoh nom in vang na ga kichoh thei u hin, ahivang chun atamjo hi mi jouse hin phone ichoi diu tahsan um in. Ahinkho, gam le nam dinga ahinkho phal teni jan a, jouting le ahung ti hung le, ibonchauva hilanga candle vah hi khat ahin, phone choi jousen phone torch light chu ina vah diu jouting le, jan a ipi nau chu mu thei tah in isuhlang diu ahi ti hi ana melchih u hite. Tuhin gam le nam a dinga ahinkho phaldoh a, isopi teni, ikom u, alung damsah hung lhung tan ahi. Tunia igam le nam diuva ahinkho phaldoh, kakchapa teni, alung damsah tuhin eiho kom hung lhung tan ahi. Amasapen tein, ponkhuna chelha utin, CSO ho, masapen un lang, tijou teng le, organization hon, abana chu, nakhuva, organization ho kichai teng le, mipi ho, aban bana chu, ponkhuna kin chin nei diu ahi. Chule ihet them diu khat hi, amani hi, mun Kangpokpi lang hung ding ahi ahi, sum le pai hen lang, ponkhu hilou le, Saikul a Women's Union hon, aboncha collect abol tup kit uva, jinglang thai leng teng le, amani natohna, mopohna hijongle, lamkai ho hijongle, a insung mi, amaho kona hi, phatecha pehdohna, pehna nei diu ahi jeh chun, ihet them dingun, kati mun ahi. Ti ko ta hi hin, amani chunga, houlimna, eiho Saikul, Kuki Inpi President, Pu Thangkam in phat ahin mat ding ahin tin, hiche toh kilhonna chu, ponkhuna ho, pangkang a, hita chu, che che ding kan ti mun ahi. Tun, Inpi President pan, ama phat chu ahin mat ding kan kou in ahi. Vangset ni thi ni hijongle, isudel thei a, kiveto thei a, i um jeh uvin, amasapen in phat hoi phat pha eipeh uva Pa Pathen thangvah ute. Pon jong khu tin, thu chet chet in, apao louvin, ajeh chu thu kisei ding ahi jeh chun, aphat hi hung kino ahitan, eihon jong Saikul a isot a ikoi lou diu hin tin, ajeh chu postmortem bol ding hung ngai kit ding ahi jeh chu, tujan mama ahi, Kangpokpi Civil Hospital a doctor ho jong chu, phat chai jongle, ihen den a, tua hi, thil hung ding, postmortem ibol diu ahi tia chu amaho jong hi, kingaisah ahi jeh chun, hilai a hi sot tah in lou diu ahi. Ya, Vice pan aseina bana, tunia kimu ho, tongpon ahi, sum le pai, ngailutna jal a hi, kiti jouse hi, langa Women Union in collect abol in, hiche hi, kivaihom, kivaipuna nei hi jeh uva chu, amopo dinga lom, organization in, hiche hi collect abol e, ti chu, kaga phongdoh hin tin. Sopite ho, amasapen in tunia gam le nam a dinga ahinkho phala thina toh pahchapa lam gollhang teni hi jana sangpen ipeh ding ahi. Boi kipat til a pat a ina sei u chu, nikhat le tuni ma ma gal idou diu ahi ti hi ina sei jing u ahi. Tunia hi imasang lang seh seh hilou, inung lang uva jong gal idou u ahitai. Hijeh chun sopite ho, hoitah in ngaito utin, tunia isopite ni ichapau, inaopau, iloipau, mi ni thi hin. Ipi a vetsah ham itile, inam u hi, mi musit, mi noise nam e ti hi, tunia jong, ichen tah a imu kit u ahi. Hijeh chun, mihem in jong, mipi in jong, ipi bol uva pan la diu ham ti pa hi tunia, athah beh a kigel diuvin temna kanei ding ahi. Lhakhatna, gal a dinga lhakhatna, jakhat khat itoh nom lou chu, tunia hi, athah a kigel diu ahi. Service hon, dangka 500, dangka 1000 lhakhatna toh ding atoh nom lou chu, tunia hi kigel kit diu ahi. Min a iten, Pathen in khat seh seh apeh ahinkho, gam le nam a dinga phal ahi. Achuti le ho, aning lai seh in. Lhakhatna jakhat toh ding. Asantah a gam le nam huhna dinga hinkho pe teni hi, jana sangtah itoh toh lhonin, tunin Saikul gamsunga mipi in jong, amani hi itna le pachatna sangtah a ithum uvin, hijeh chun akikhom mipi jouse, amani ngailutna, chule gam le nam ngailutna, igel ho ni jal uva kikhom u ahi jeh in, avel in achung cheh uva kipa thu kahin sei in ahi. Tua hi phat sot tah ilah talou diu ahi jeh chun, ipi jongle, tunia ichate niu, isopi teniu thisan hi mo amang lou ding, hiche hi agel kho dinga kilom, thisan phutna dinga kilom, lamkai ho, nam sepai ho, organization ahi, mipi ahi, eiho jousen jong aban ipi bol ding ham ti pa hi tunia ikigel diu, ikiham lah nau hi hen lang, Pathen in achate niu, naote niu thisan hi Mose in koi pon tin, eihon jong amani banga hi gam le nam ngailutna, jat le nam ngailutna, gam huhna dinga thi chan jongle pan ilah diu ahi ti, tunia amani nung chunga ikiham lah nau hi hen lang. Tun Pastor pa in condolence phat hin lan tin, ama jong ahin man pai ding, hiche chu kichai le, hiva kona kalsonna inei diu aban iche pai diu hite, kakipah e. Ipi langa kona jao dinga kilom, kihoulimna, tunia Kuki nampi thisan lonna, Kuki nampi dinga mitsin thusinna hung lhung hi, mipi ho jousen lunghempi uvin, ibol thei u lam u, tunia ibol thei pen u, isopi teni ngailutna, vetsahna tunia mi hijat in khom jiuvin, nabonchauva chun kipa thu kahin sei ahi. Bible chang khat hin simdoh kate. Corinth mite henga Paul lekhathot nina, bung 1 chang 3 chang 4. Pakai Jesu Christa Pa Pathen vahchoi jing hen. Ama lungsetna ho, Pa le lungmonna jouse Pathen ahi. Keihon Pathen a kona lungmonna kanei u, hiche lungmonna chu hesoh genthei a umte ho kalungmonsah theina dingun, hesoh gentheina lah a jong ama eilungmonsah jiuve. Pathen in thu abonchauva dingin athanphat thei hen lang. Tunia insung mite ho, eiho seh seh lunghem hipouvin, eiho seh seh hilou kap hipouvin, inam pumpi uva tuni hi ilunghemnau, ithasetnau, ikanau, nikho chu ahi. Hichun tunia hung kikhom ho jouse henga tepna nom chu, thu le la soh teng le social media a kamtin seilouvin, atao thei taona pang mai tin, gal a pang thei pang ahi ti hi. Adia Saikul mipite ho jouse Pakai mina tepna kadah ahi. Bonchauvin tunia nang le kei huhna le gam leiset huhna a, ahinkho along athisan peh uva tah chapa, Kuki chapa ni in tunia ilai uva, imasang uva lung hi ijabol uvin, ibonchauvin minute khat thipbeh in ana um u hitin, chujou teng le keiman taona kahin nei le, hiche chu tunia chulai muna kona isopi teni ingailutnau le ijabolnau, ibaihanau le ahi. Ibonchauvin amani jabolna in pun cheh utin, chomcha khat thipbeh in ana um u hite. Van le leiset hin sema, eiho jouse eisem uva, angailut a nitina eikaihoi jing u ka Pau Pathen Pakai. Kum 2023 May tarik 3 in kachung uva melmate Meitei te in noisena le Pakai tet umtah in eina bol uvin. Phaicham phaitol a thisan naisel in longin Pakai, nangma tuni chan chan in nei pui uvin. Nangma kahoukhompi u, katahsan u kibahpi, kachung lang uva chengte hon Pakai tunin alamlou tah tah in eibol uvin, noise le thep umtah in eibol uvin. Kamo louna uva jong eimosoh uvin. Kadihna uva jong Pakai dihlou eisoh uvin. Tunin Pakai, Manipur gamsunga kachenkhompiu mite ho, noise le musitna um, nasemsa Kuki nam mite kachung uva thil hung hi Pakai, nangman nahen namusoh kei in. Thudih a tan Pathen, nangman kachung uva thu adih a hin tan dingin nakom a kataovin ahi. O Pakai, tunia kanampiu, kagam leiset u neipeh u hiche nga tupna dinga ahinkho phala, tunia kasopi teniu, O Pakai, kamasang uva hin thoukit talou dingin, Hepa, leiset a hung dam kit talou dingin ahinkho lhon, kanampiu le kagam uva dingin apeh lhon ta. Vo Hepa, tunin kabol thei sun u kalunghempi uvin, O Pakai, tunin a insung mite ho dingin lungmonna kathumpi ahi. Nanga kona lungmonna chun, tunin Pakai, aji achate hon, anu apate hon, lungmonna pe in lang lhamonna pe in. Chujongle tunia kasopi teniu thisan le long hin Pakai, kanam sung uva athah tah a nam ngailutna lungthim, chujongle kalah uva kingailutna lungthim eipeh doh kit uva, O Pakai, kagam kanam u, nangma natundoh Kuki nam mite a dinga hi athah tah a lungna tha jeh khom thei kitna, O Pakai, ahitheina dingin, tunin kasopi teniu long le thisan hi kanampi uva dingin kilungkhatna, kingailutna neisopi dingin nakom kataovin ahi. O Pakai, tunia tu phat tah hi, chulai mun dalha a Kangpokpi lam jon kit ding ahiuvin, lamkah tuikah toset to theina ho nangman veng in Pakai. Khulanga lamkai cheng hon amani hi nathutep banga leiset a kile a leivui a koidoh tokah seuvin, amani chungchanga hung kisalal ding ho, boina hahsatna hung thei ding ho jouse toh neichom khan uva, damsel le kitup keicha kin ho neichaisah dingin nakom kataovin ahi. Tunia Saikul gamsung mipite hon kangailutnau kavetsah u hi, insung mite a dingin lungmonna le kipana lhamonna hin soh teitei dingin, O Pakai, tunia phat chomcha kahin mankhomnau, kasopi teni long ache jom kit ta ding jeh a, napanpina hin ngeh a, hatchungnung ka Pakai Jesu Christa mina kahung tao ahi. Amen. Isopi teniu ngailutna jal a, tompon hin sep ho ahin, sum le pai a kithopina hin pe ho ahin, atahsa, along, hitia hi, vailhun khomna hung pang ho jouse, nabonchauvin Kuki Inpi thalheng in kipa thu kahin sei e. Tunia pat hin, kitaitonna le kiseisetna, eiho le eiho kidemna in mang tapou hitin, hiche hin athah beh in eiho kingailutna le kipankhomna, kitilkhouna in, amani long chunga hin eiho panlah thahna hi jo tahen, ti chu kahin phongdoh e. Kakipah e. Che diu ahitan, ache ding ho, kigotup un lang, phat jong agei ding jong, khulanga jong min anga ahi jeh chun, ahithei le. Ache ding ho jouse, nungjui ding ho, nangma gari chunga kaldoh un lang, kigo un lang, aban, kalson kit tauvin.